Su pagu chi s'at a nai, su comitau de sa festa de Santa Maria Crara dd'at intitolau de acordiu cun mei su mutetu in sa cantzoni sarda, poita su mutetu est sa prenda de sa cantzoni sarda e po cantzoni is sardus intendint sa poesia in generali. Siat cussa chi si cantat cumenti eis a intendi notesta, e siat e siat cussa chi si declamat sceti sentza de acumpangiamentu de sonos, chi però in su Mediu Campidanu e in modu particolari a Samassi, custu generi di espressione poetica non si narat cantzoni ma si narat sa poema, in cantu allogant ancora s'espressioni ispagnola. Fintzas a su sèculu passau sa cantzoni in Sardigna fut trasmìtia de babbu in fillu e totus dda imparànt a memòria ma no dda podiant ligi, poita disgratziadamenti po nosu fintzas a su millenoixentus is alfabetizaus in Sardigna no superànt su seti po centu. Fiaus unu pòpulu de analfabetas e fiaus obligaus a cantai a memòria, 'osatrus pentzai ca in su millesetixentussetantaseti Su episcopu de Ales, Monsegnor Pilo, po chi sa genti imparessit su catechisimu, iat scritu unu catechisimu in versus. E cussu fut stetiu in su modu de cantai de is populatzionis campidanesas unu grandu avenimentu, poita po cantai su mutetu Po esprimi custa prenda de sa cantzoni sarda, cumenti scieus totus, su metru fiat setenàriu, tant'est chi su mutetu autènticu est unu tetràsticu setenàriu, obberu siat cuatru versus a rima interverada de seti sillabas dònnia versu, aici comenti is cantadoris nostus ant sempri cantau cun s'acumpangiamentu de sa chitarra e non cun s'acumpangiamentu de sona e barra, e chi ddi nant a cantai a versu. Su chi issus nant cantaus a versu est su mutetu autènticu. Su chi acumpangiant a sona e barra sa contra est invècias a sa moda campidanesa, chi de su mutetu allogat su nòmini e sa strutura cun is artifìcius de rima in s'arritroga, ma no est mutetu, est cantu a sa campidanesa. Aici cumenti esistint is cantus de moda in dònnia parti de sa Sardigna. A sa fini de su sèculu passau is istudiosus, richiamaus de custa Richesa chi nci fiat in Sardigna de civilidadi poetica e de cantu, si funt postus in conca de arregolli custus cantus chi esistiant, connotus sceti de sa traditzioni e trasmitius de babbu in fillu. E aici nosu oi podeus annoverai in mesu de is studiosus a Egidiu Pellorini, Augustu Bolier, a Giuseppe Calvia, a Vittorio Ciani, a Enrico Carrara, a Francisco Corazzini, a Franciscu Fadda Pischedda, interessantissimu custu, cumenti poi s'apa a nai deu, Alessandro D'Ancona, Matteo Malada, Franciscu Mangu, Andria Mulas, Pedru Nurra, Giuseppe Pitrè, Giuanni Spanu e àterus. E de su mutetu, in modu particolari, si ndi sunt interessaus e ant scritu, invece, Filippo Canu, Giuseppe Ferraro, Raffa Garzia, su prus interessanti, chi at scritu però intre custu sèculu intornu a su millenoixentusdexaseti, Franciscu Randaccio. Emanuele Scanu, Edoardu Sancho, Domenico Valla, Filippo Valla e ùrtimu in òrdini de tempus Alberto Maria Cirese. Però custos ant regortu is notìtzias, ant trasmìtidu is testos, ma una crìtica precisa de su mutetu no dd'ant fata e no esistit ancora, fintzas a cando calincunu studiosu chi portat sa conca subra is coddos e circat aundi su mutetu nascit, No nci at essi. Is istudiosus però nosu scieus funt catedràticus, benint de s'acadèmia, funt a intru de is universidadis, ma innia su mutetu no nascit. Su mutetu nascit aundi si traballat e si sudat, su mutetu nascit aundi si penat e si frastimat po su pani. E si custus no andant inguni, de su mutetu no ant a podi nai mai nudda. In dònnia modu, ita fut sa poesia sarda in su sèculu passau? Cali espressioni de custa poesia sarda a nosu s'est lòmpia po prima documentada po iscritu? Est una cantzoni, sa chi nosu naraus cantzona curva, esprìmia in metru senàriu dòpiu, chi fut su metru de is latinus, cioè de is romanus antigus. Deu no ddu sciu cumenti iat a cantai Vigiliu in sa corti imperiali, ma sigumenti su senàriu fut su metru de sa poesia latina in cussu tempus, seu de crei chi Vigiliu apat cantau in su metru imperiali. Ma sigumenti su senàriu fut su metru De sa poesia latina in cussu tempus, seu de crei chi Vigiliu apat cantau in su metru. Franciscu Fadda Pischedda si fait isciri de sa cantzoni de Dimas. No si donat àtera notìtzia, si narat de unu certu Dimas. A chini siat Dimas si ddu narat prus a tradu in custu sèculu Franciscu Alziador in su lìburu cosa sua Sa stòria de sa letteratura in Sardigna. Dimas fut unu predi de Villaurbana, bìviu a sa fini de su millecincuxentus a cuaddu tra su millecincuxentus e su millesexentus. E duncas sa cantzoni de Dimas est unu de is componimentus poèticus prus antigus chi si connoscint in Sardigna, poita sa Vida, Passioni e Morti de Santu Procu Gavinu 'e Gianuariu, scritu di Araolla, Est de su millesexentucincuanta circa i est stètia scrita in otava rima, bocendu su dòpiu senàriu. Invècias sa prus antiga est custa, i est campidanesa. Issa narat, Dona atentzioni funt consillus chi si donant a is giòvunus po si cumportai civilmenti in su rispetu e cun rispetu in is confrontus de is atrus. Dona atentzioni a is consillus mius giai chi no atentu a ti ti consillai. Mai no t'incantit arriu sulenu, po cuddu chi currat cumenti cristallu e no ti nd'amoris de maridu allenu, ca s'arroba allena tenit fragu malu e de su traballu mai no ti apartis. Si ponit cent'artis no ddas pighis paris, ca cun tanti afaris tropu ti strapatzas. Si podis non fatzas sa noti po ti e adatadì sempiri a su tempus e is bonus esemprus circa de imitai. E fintzas a innoi, Dimas, sa cantzoni est longa, cun totu curvas, ma in sa storia sua custa cantzoni at tentu diversus rifacimentus e doniunu chi at circau de dda rifai at aciuntu calincuna cosa sua i est arribada a tenni binticuatru curvas. Ma chini dda ligit oi s'acatat. Ca mentre is primas otu tenint unu sabori e una forma, is chi sighint funt diversas i est crara sa manu de unu poeta beru. Scusaimi po pagu. A sa connoscentza nosta, a pustis de su metro dòpiu senàriu esprimiu in sa cantzoni Curpa, arribat su versu, chi fiat esclusivamenti espressioni de poesia popolari. Poita mentras sa cantzoni de Dimas est stètia scrita de unu dotu e donàt consillus chi beniant pigaus de is chi fiant normas evangèlicas po s'adotrinamentu de sa genti verso sa fidi religiosa, su pòpulu cantàt in atra manera. E insaras nosu agataus un'atra cantzoni, una cantzoni de una fèmina chi custa puru s'est arribbada po mesu de sa traditzioni populari, Margherita Oina, Margherita Oina, chi cantat Sentu a Piricoco miu cun Piroi, sentu a Piricoco miu seberau, sentu a Piricoco miu cun Piroi. Nemus ddu sentit de is chi funt innoi. Deu gei dd'apu prantu, prantu i atitau, sentu a Piricoco miu seberau. Cumenti bieis in custa cantzoni esclusivamenti popolari, No nci funt rimas interveradas, ma sa rima est basada, obberu siat, est su versu. Cuddu podiat essi unu poeta capassu de fai rimas interveradas, custu fut unu versadori, poita ca su versu est rima basada. Ma ndi teneus un'àteru, ancora prus popolari, casi casi, segundu sa conventzioni di oi, eus a podi nai ca est una cantzoni de unu pastàsciu. Candu cantat, nisciunu portit gorteddu cun punta e nimancu scupeta sentza 'e brubuiu. Sa femina portat unu frori asuta, totu ingiriau de frocu de niu. Parrit isfacida, ma est poesia cussa puru. Prus famosa ancora est s'incontru de Potèntzia Cappai cun Antiogu Brai, a metadi de su millisetixentus, in sa funtana ad una matrona in sa funtana 'e Antiogu Brai fut unu cantadori chi andàt de logu in logu, rispetadu in dogna logu propriu poita ca cantàt. E a unu certu momentu iat intendiu de sa genti ca in d'una matrona nci fiat una cantadora chi fut diventendu prus famosa de issu. Est andau a dda circai. Candu est intrau a una matrona in sa funtana 'e Giacu, aundi ddu fiat una tallora cun una siccia apicada po chi sa genti pischessit s'acua chi ddi serbiat po preni is marigas, ddu at aciapau una picioca. Tra sei s'est postu in conca de domandai notitzias a custa picioca chi connosciat a Potenzia Capai. E s'est rivolgiu a issa narendiddi, sempri in versus, Neri femina bona, custa est una matrona. Sa femina at fatu mùtziga surda e issu at insistiu, Neri femina giusta, una matrona est custa. Sa femina at perdiu sa passientzia E unu pagheddeddu incaboniscau s'est girada e dd'at rispostu, E poita mi domandais, punta coro siais? Custa est sa 'idda mia, punta coro si bia. S'omini at tentu diaici sa seguresa ca sa chi circàt fut propriu custa femina chi fut prenendu sa mariga. A faccia aberta. Issa ses tui Potenzia Cappai, sa chi t'at lassendi de Cosimanu. E Potenzia chi dd'arrespondit, Sissu, deu seu issa, a cresia andeis a coiai missa. E diaici a fini. Potenzia però cun Antiogu fiant diventaus amigus E dd'iant acabbada chi andant a cantai impari. Si narat ca cussa cantzoni chi is fèmias de candu de su tempus chi deu fia piciocheddu, candu no teniant s'acua in domu e andant a sciacuai is pannus a s'arriu cantant po nci passai s'ora frighendu s'arroba cumenti podiant. E basami bella, e basami bella. Po tui ap'a fai di oro una capella po intendi missa e po ti cunfessai. E basami bella e beni a ti pagai. Si narat chi custa fessit Sa primu chi ddi essit nau Antiogu Brai e chi Potenzia ddi essit arrespustu, Ne po intendi missa e ne po intendi missa, lava ca no seu ne dama e ne contissa e no tengiu benis de podi eredai e mortu ti bia prima 'e ti basai. Sa cosa de Potenzia Cun Antiogu Brai tirat a longu. Però in sa moda, in sa traditzioni nosta de Campidanu, si chistionat de un'antra femina, chi si narat coiada cun Quartucciu e emigrada innoi de Lunamatrona, ma nc'est Tres biddas a su mancu si bantant de dd'essi tenta. Is cerexinos nant ca fiat cerexina poita Bitiredda, e seu chistionendu de Bitiredda Melis, i Bitiredda segundu issus est su diminuitivu de Maria Itria, Itria, Itriedda, Itiredda. Is cuartuciajus nant chi fessit coiada innì e chi innì siat morta. Is cuartesus invecias nant ca fut cuartesa di adotzioni, poita nisciunus negat chi fessit un'emigrada de Lunamatrona. Però, po cantu ricercas si potzant fai, in Cuartu cun sa scusa ca s'est abruxau s'archìviu parrochiali. In Cuartucciu no esistit nudda, ne de morti e ne de isposòriu, poita ca narant chi si fessit isposada cun unu cuartucianu. E in Ceraxius no esistit nudda in is atas de batìsimu. Duncas custa Bitiredda deu seu de crei chi fessit sa propriu Potenzia Cappai. Poita Potenzia Cappai cantada cun unu certu Salis de Guasila. E in is pagus cosas chi deu seu arrennesciu a ligi in unu cuadernu manoscritu de Monsignor Puxeddu de Sinnia, mi risultat chi custu Salis de Guasila apat cantau cun is Pillais, cun Ollata, cun Marturanu e cun is fillas de Cuartucciu a sa fini de su millesetixentus. E duncas seu de crei chi Bitiredda Melis no siat atru che sa propria Potenzia Cappai. Però, si 'oleus essi papailistas, si cumbenit a lassai crei chi is poetessas improvisadricis siant stètias duas, invecias de una sceti. Ita cantànt custa genti in cussu tempus? Cantànt su mutetu, ma a su mutetu dd'aciungiant unu pei de sterrida e una camba de crochetantza in modu chi diventessit mutetu froriu. E comente mutetu froriu ddu cantànt, cantàt Olata. Sa genti mia lamat Ciccheddu e Don Franciscu fillu de Sarbadori. Sa genti mia lamat fintzas su mellus frori si no est bentu friscu prima 'e s'ora ca lamat. E arrespondiat Bitiredda a un'òmini chi ddi fadiat propostas cun promissas de ricumpensa, Oi apu depiu coi, oi prima di obresci pani apu depiu coi paricis canisteddus. Oi prima di obresci is bellus arrueddus su chi promitint oi cras si ndi scaresci. Comenti bieis funt mutetus frorius bellus oi puru Ca genti chi promitit nci nd'at tropu e is chi mantenint funt tropu pagus. Custu mutetu froriu est fortzis sa forma de mutetu prus connota in totu sa Sardigna. Poita innoi in Campidanu ddu connosceus cummente mutetu froriu. Ma ascurta, chi tui no bois abarrai, bai tindi! Bai tindi! Bai tindi, tui ses unu porcu! A unu porcu cumenti a tui no si podit donai turtas! Tui ses unu ignoranti, bai tindi! Seu beniu po ti oberri su ciorbeddu, ca mi parrit ca ddoi portas serradura tui in su ciorbeddu. E chi no bois ascurtai, allichida su logu, allichida su logu e bai tindi! Tui disturbas! Su mutetu froriu intru de Sardigna ddi nant frori. In Logudoro, in Barbagia, benit connotu cumenti mutu e cantau in dogna logu. Is atrus modus de cantu podint essi. A sa correntina, podint essi a sa repentina, podint essi a trintases, a muteta cantzonedda, a muteta punta 'e maglia, a mutetu torrau tres, ma funt totu moda de cantu. Su chi abarrat comente mutetu autènticu est de pràsticu sebenaju, cussu chi giòvunus cantant torrendiddu a trallallera e is chi poetas nostus cantant comente versu. E cussu est s'espressioni lìrica prus perfeta de sa poesia sarda. Bastat a pensai ca cun cuatru versus aberrint e serrant una lìrica completa. Pentzai a cussu chi parit unu scherzu. A Arrichetedda d'oru su de sa stamperia. Arrichetedda d'oru ddi fatzu una nadia su chi a tui coru. Nc'est totu su chi podit essi su sentidu de una persona chi 'olit beni a un'atera. Oppuru est cussa piciochedda innamorada in sa mata 'e su spicu cantat su crucudeu. Su coru miu piticu ddoi capis tui che deu. E cali componimentu poeticu podit stringi cun cuatru fueddus unu concetu di amori e de istima mannu diaici cumenti s'est esprimiu custu mutetu? No testa nosi eus a intendi innoi una prova de cantu a sa moda campidanesa, a mutetu longu chi ddu connosceis. Eus a intendi meda probabilmenti, e deu mi dd'auguru, una prova de mutetu chi issus cantant comente versu in acumpangiamentu a ghitarra. Eus a intendi puru a confrontu Rapresentantis de duas scolas poeticas, sa scola de Campidanu Basciu chi est sa nosta e sa scola de sa Maurreddina chi est rapresentada de custus duus rapresentantis sulcitanos. Custu poita. Poita su Comitau de Santa Maria Crai in Pirri 'olit recuperai is valoris de totu una traditzioni chi in su passau Pirri at tentu cun arrexinis profundas. No si scaresciaus ca Pirri at tentu cantadoris chi ant donau unu contributu mannu po custa traditzioni de civilidadi poetica e canora. I est in s'arregordu de custus chi deu seu acabendu, s'invitu a ascurtai una festa de is cantadoris nostus ca si 'olint fai torrai a bivi cuddas notis de spàssiu onestu chi si biviant cent'annus fait. Gràtzias.